está bien nublado. Las nubes son cosas mías. Bueno, sí, la neblina es... Habla muy rápido. Creo que nunca se va a acabar la noche. Ya que si se acaba. Ya se acabó. Otra vez, ¿no? Ah, mi oído. Les informamos que en unos minutos aterrizaremos en el aeropuerto de destino. Pongan